เจอทั้ง CEO แชร์แมนแล้วก็คณะนะคะจะมาพรีเซนต์ให้ฟังปีที่แล้วนะคะ Net Profit เนี่ยโต 38% แล้วก็ EPS โต 21% นะคะแต่ว่าเดี๋ยวรายละเอียดเต่ามอบให้ LSC เป็น MC ต่อแล้วกันนะคะโอเค Everybody please welcome Miss Cole MC from SSC Okay, good morning. So weak. Good morning, everyone. Yeah, we need to be more energetic and more exciting to do that because especially now we find a way to earn money. It's so interesting, right? Okay. Yesterday we just took a look at the overall view of the Vietnam economy. About the macro, about the sector, and we went through some company on the stock market. And now we are keeping going on with some company on the stock market, right? Okay, firstly, okay, let me introduce myself first, right? My name is Khoa, KHOA. I'm an account executive in Ho Chi Minh City Security Corporation, NSC. Okay, firstly, I'm sure that you really want to consider Siam Brothers because I know that Siam Brothers Vietnam Joint Stock Company is one of the company which has 100% capital investment from Thailand. And as I know, in Thailand, Siam Brothers is also the biggest manufacturer for rope and nets, used for fishing, used for maritime transportation and industry and agriculture, right? With the 60 years experience, Siam Brothers has been grown up day by day, and they are going to be listed on Ho Chi Minh Stock Exchange this month. Okay. To be here with us today, I'm very pleased to welcome Mr. Virapong Sawatiyanan, President of Siam Brothers. Mr. Frank Phan, CEO of Siam Brothers Vietnam, and Mr. Nguyễn Văn Toàn, Financial Advisor. Okay, the rest of your time, I'm very pleased to invite Mr. Virapong to have some sharing about SBV.สวัสดีครับผมวีรพงศ์นะครับยินดีต้อนรับสู่ประเทศเวียดนามครับเวียดนามก็เป็นประเทศที่มีชายฝั่งทะเลแล้วก็มีทรัพยากรทางทะเลอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีอนาคตไกลนะครับประชาชนชาวเวียดนามก็คือผมก็ไปพูดมาหลายที่หลายครั้งเหมือนกันนะครับในแง่ของประเทศเวียดนามก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านสนใจศึกษาอย่างจริงจังนะครับบริษัทของผมก็เข้ามาตั้งแต่ปี1995ครับผมเราอยู่ที่นี่มาเกิน20 ปีแล้วเริ่มต้นจากเป็น 100% FDI Foreign Investment นะครับจากเมืองไทยก็เป็นในครอบครัวของผมที่บริษัทเซียมมาเดอร์ที่เมืองไทย Direct Investment เข้ามานะครับปัจจุบันผ่านมา20 ปีบริษัทก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายครั้งนะครับปัจจุบันเราก็IPO ไปแล้วนะครับแล้วก็จะเริ่มเทรดในวันที่16 เดือนนี้ยังมีโอกาสอีกมากมายในเวียดนามนะครับแล้วก็มี potential สูงแล้วก็ยัง
ไม่มีคอนฟ lict ทางด้านการเงินมากนะก็เดี๋ยวเราพบกันในช่วงต่อไปนะครับขอบคุณ If 5 years ago, I would probably dare to speak Thai. I left Thailand almost like working in Vietnam 5 years in Vietnam, so maybe my Thai would be rusty. So anyway, I try to speak slowly today, okay? So what I'll do this morning is just brief you briefly about the fishery industries, which are related to our business, very much related to our business. And then probably touch a bit on the Design Brothers organization, but just now the speaker and our chairman probably you have quite a lot of information about our company. And then my third part will be more on how we did the last, let's say, 5 years, and then what we are looking forward in the next 5 years. Okay, so that briefly sums up my presentation today. Right? So all I want to emphasize is, other than the 3,000, very long coastline, but fishery is the what we call the one of the 5th ranking in terms of GDP earner for Vietnam. So it's quite a big industry other than electronics, garment, crude oil. Okay. You can see that there are two what we call main fishery productions from Vietnam. One is the what we call the wild caught, which is from the I'm still not get used to this. Okay, the red patch or the red blocks are the one that represented the wild caught. You can see that the growth is not as big as the what we call the aquaculture, meaning farm fisheries. There are two reasons. One is the resources are not well managed throughout. I think that more or less similar to Thailand's situation. I spent almost 13 years in Thailand, also in the fishery industries. I can see that a lot of the what we call the natural resources are not well what we call maintained and also sustainable. Right? And the investment to go much sort of further away from the shore is getting more and more expensive, right? So I think the technology, second thing is the technology in terms of what we call aqua farming has improved. So this one, in terms of let's say same amount of investment, the yield or the productivity from what we call the aquaculture is better. Okay, so you can see the increase almost double, for the what we call compounded average growth over the last 5 years for what we call farm aqua production. So there are three main type of what we call fishing methods, which is the trawling, and then the sand, and then the other one is gill net. I show you this because they related to our business, because they use ropes and nets. The proportion in terms of the two charts showing that the basically trawling still represent the main type of fishing in Vietnam. Gill net, sand, still very small proportion.
We estimated the size of the Vietnam ropes and net market would be like 60,000 metric tons, roughly about 200 million USD dollars. For existing boats, okay? So the usage of the boats, probably the lifespan of the boat is about 20 years on average. So existing boats, consumption of ropes will be like half a ton per year. For new boats, it's like 4 to 5 metric ton a year. Okay. In terms of where Sun Brothers stand, we are currently the market leader. Okay? We have two brands, which is the Cock brand and then the Seahorse brand. Right? So there are two different segments. The Cock brand is the premium segment. The Seahorse brand is the lower segment. So you can see that in total we are still the market leader. Briefly about the two brands that I showed you, Cock and Seahorse brand. So predominantly we are still doing ropes for the offshore boats, right? Offshore boats that go to the sea 2-3 months, and the thing is they won't return after 2-3 months once they go out to the trip. So I think you heard about the history. So we did our IPO last year, and then 16th of May this year, we'll be listing in the wholesale. Currently, we have 4 factories. Basically, the Ho Chi Minh City, that's where it originally started in District 12. Right? We have 1 factory, and then we're having 3 factories in the Long An province, which is about 40 kilometers or 1 hour drive from Ho Chi Minh City. The production capacity will be 13,000 metric tons a year. Okay, I'll now jump to part 3, which I just talk a bit about how we did the last 5 years. Before that, I just want to basically touch on a few points. The success since coming to Vietnam, I think we attributed to 4 factors. One is focusing on quality. So in the marketplace, fishermen known our brand, and they trusted our brand because of quality. So certainly those 2 key factors play a key important part in our growth for the last few years, and I would say future growth as well. Okay? Manufacturing technologies, obviously 60 years of know-how that come from Thailand, and then last 20 years or so. Okay, basically we are always we are always looking for improving our manufacturing technology and know-how. Obviously, the key point is we need to work with some of the good quality suppliers in our production process. And fourthly, which we can be proud of the fact that other than our company, we have quite an extensive network in Vietnam. Presently, we have 22 what we call exclusive distributors. And then from those 22 exclusive distributors, they work with almost 500 retailers. 500 retailers that are located along the 38
what we call coastal provinces. So that extensive network also play an important part in expanding our brand. And what that means is, it means our products are easily available. Okay. Other than that, our products, in terms of, we also have offer quite a variety of the ropes for the end users or the fishermen. So we believe that those are the four, what we call the key success factors for Seven Brothers Vietnam. So this is the what I call the extensive network on all the 38, right? We call the coastal provinces. You probably heard your colleague mention already. This is what we did year on year compared to last year. 2016 compared to 2015. Yeah. So our net profit after tax, I think the numbers say for itself, right? We grew year on year 38%. Our earnings per share also grown up by what we call 21% to 6,111 Vietnam dong. So I think the numbers speak for itself. I don't need to, I just put the slide a bit longer for you to glance through. So if you see the last 5 years, our proposed, what we call the dividend payments are quite attractive. So on the left side, this is the number of outstanding shares that we have, right? Or issued shares, sorry. So our earnings per share was increased, okay, from 5,000 to 6,000. So on the right hand side, give you an indication of the payout ratio. The previous slide? Yeah. Okay. What's the main reason that the broad profit going higher to a percentage? Oh, this one, sorry. This, right? Yep. Three main reasons. One is probably one is the what you call lower resin prices, but the what do you call these? There was some cost saving obviously on the raw material prices, but that compared to 2014 was much smaller. So in other words, the second reason is also our what we call the drive cost and also increase in productivity. Okay. I have actually other slides that support that your question. So this one gives you what do you call our last 5 years, the 5 periods in terms of our net sales, right? So net sales compounded average growth for the last 5 periods is at 13.42. In general, the industry grew about 10%, right? So that may be in line with also the what we call the fishery production that grows about 8 to 10% in general. So the past 5 periods, we grow almost 2 times, or 1.8 times. So this is our gross margin.
we other than the year 2000, cannot even see 2013, 2014, the two factors. The growth of the fisheries sector was affected by also very high oil prices. Second, you remember those period, the Thailand, Vietnam have experienced problem with, especially the shrimps, what we call the EMS, what we call early mortality syndrome, something like that. In fact, Thailand shrimp production gone down by half. Vietnam also by almost 1/3. So the whole fishery industry was struggling in that period, and coupled with also very high resin prices. So effectively, the whole industry is not growing as much as we expected, right? Once we got over that, the drought or the difficult period, you can see that we are positioning for growth. So you can see that our net profit after tax also grew quite healthily. Once we get over the 2013-2014 difficult period. So earlier the gentleman there, okay, the reason our gross profit is low, what we call our cost structure, and also improvement in productivity. So the way we gain productivity is like we look at every worker, how much what we call production kg they can produce. So we use that as a benchmark. So this year I said, let's say, a figure. Next year I'll force it higher so that we always are up in terms of our productivity. Because the Vietnam government has almost like for the past few years they raised the what they call the minimum wages for workers. So unless we are pushing more productivity, if not, then it will be our profit margin will be eroded away. So that's the only reason why we have to do that. Earlier I also talked about manufacturing technology, so we keep upgrading our machines and also our know-how, right? So that also indirectly helps. One quick question about the lower cost of goods sold. You talk about the raw material, right? So I'm wondering what is the main raw material for this production? Will be the resin, basically polyethylene and polypropylene, okay. So PE and PP. basically, the oil price is going down, what's going down. So Actually, the oil prices is not, there's an impact, but not direct impact, because the resin also not directly coming from the crude oil itself, but it's a residue or some of the byproduct of the oil. So I think Mr. Milo can share. In fact, we have given oil prices gone up $200, right, at one point. In terms of your gross profit margin, it's jumping up to 42% last year. Mm-hmm. And it seems like just coming up for last year. Do you think we can sustain this higher margin, or maybe there was a rebound there next year? What do you think? It certainly will be a challenge to maintain that trend, that 42%. But I think around the region of 20 to 30%, I think with the what we call the factors that we have built up for the last 20 years. I talked about the brand, I talked about the network, okay, our know-how, all these things. Yes, I believe we can sustain. But I think we have to raise our bar also. I mean, each year, like
improving our workers' know-how, right? Technology. We are also keep investing in new machines. ขอเสริมฮัลโหลโอเคขอเสริมในเรื่องในคำถามนะครับ เรื่องมาจิ้นนะครับมีแนวโน้มว่า raw material จะมีราคาสูงขึ้นซึ่งปัจจุบันมีราคาสูงขึ้นบ้างแล้วนะครับถ้ามีสองคำถามในเรื่องนี้ก็คือว่า raw material จะสูงขึ้นไปตามราคาน้ำมันดิบหรือเปล่าแล้วก็อีกคำถามหนึ่งก็คือว่าจะ maintain margin ไว้ได้หรือเปล่านะครับraw material ปัจจุบันมีราคาสูงขึ้นนะครับมาจาก2 สาเหตุนะครับสาเหตุหนึ่งก็คือน้ำมันมีราคาสูงขึ้นอีกสาเหตุหนึ่งก็คือการเกี่ยวข้องกับดีมานด์ซัพพลายของตัวเม็ดพลาสติกเองนะครับช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมามีราคาสูงขึ้นเพราะว่ามีการซัพพลายมีการช็อตนะครับเพราะว่าโรงงานผลิตเม็ดที่เมืองจีนจำนวนมากถูกปิดลงแล้วก็ของไทยก็ปิดซ่อมแซมเป็นเวลาเดือนเศษนะครับส่วนถ้าน้ำมันมีราคาสูงขึ้นน้ำมันอย่างที่คุณแฟนได้บอกไว้ไม่ใช่เป็นปัจจัยหลักในอดีตเราอาจจะคิดว่าเคยเป็นปัจจัยหลักเพราะว่าเคยขึ้นลงตามราคาน้ำมันโดยตรงนะครับแต่ว่าช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้เนี่ยราคาน้ำมันลงมาถึง4 เท่าจาก200ลงเหลือ3-4-10ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับที่รอแมทในขณะที่แมกกาติกลงแค่ครึ่งเดียวนะครับจาก 2,500 ลงเหลือ 1,200 นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะคิดว่าพลาสติกจะเป็นเหมือนในอดีตคือจะขึ้นมาเป็น 1,500 1,800 2,000 เนี่ยเราคงต้องคาดหวังว่าน้ำมันจะต้องขึ้นเกิน100 ถึง 150ซึ่งผมมองว่าเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ที่โฟกัสกันเนี่ยน้ำมันไม่มีทางเกิน 7-80 นะครับปัจจุบันก็ขึ้นมาในอดีตก็ขึ้นมาจนถึง50เศษแล้วก็ลงไปมันก็จะอยู่ประมาณแถวนี้นะครับส่วนมาจิ้นช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเราพบว่าต้นทุนเรามีต้นทุนที่สูงขึ้นจากค่าแรงแล้วก็จากรอแมทที่เพิ่มขึ้นเราได้ cover ในส่วนนี้ไปแล้วด้วยการขึ้นราคาสินค้านะครับดังนั้นในส่วนของกำไรเนี่ยคงจะ maintain ไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าเทียบเป็นมาร์จิ้นแล้วก็คือเราขึ้นราคาไปแล้วดังนั้นมาร์จิ้นเทียบกับราคาก็คงจะมีการตกลงบ้างนะครับเราไม่มั่นใจว่าเราจะได้ 40% เหมือนในอดีตเพราะว่า 40% เป็นปีที่แล้วแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เกิน 30เกือบทุกปีจะเป็นบางปีครับผมปีนี้ผมก็คิดว่าอย่างไรซะก็เกิน 30ครับผมตัวชนิดเรซินที่ใช้นี่คือประเภทไหนครับเป็นโพลีโพรพิลีนกับโพลีเอทิลีนทั้งคู่ครับ Okay. Question. You talk about wild caught and farm aquatic production. If I have seen that wild caught has been stable for a while and aquatic farm production is increasing, is that going to be impact your net production? To me, I'm not familiar with fisheries sector, but if you talk about wild caught, you mean that you need that kind of net at sticking with your boat and then you drag it along the ocean and something like that. Yes. Short term, I don't think we see going to be impact.
But we are also now exploring the aquaculture and agriculture sector. Obviously, we cannot immediately take advantage of the opportunities because we have to develop new products, we have to develop new distribution channels, we have to develop new skill, even our people, to tackle that product. But certainly, we have in this year, we have a plan to look at that sector, the two, agriculture and aquaculture. For the agriculture and the aquaculture, unfortunately, we haven't got really reliable statistics. But we know that it's quite big. Even simple things like, because Vietnam also produce a lot of rice. So when they harvest, they use some kind of ropes to wrap the, I think I don't know, the straw or whatever. So that's something that also I heard is quite big. But we are collecting those data. Okay. So you're trying to penetrate to that? Yes. Yeah. In Vietnam, other than, because when it comes to talk about aquaculture, right? So what I see the trend is like they do it in the river, they farm all those white shrimps or black tiger shrimps, all those things. But now I see the trend is like they are slightly going offshore. So where they have control of that kind of what we call farming, but not very near, but at least maybe like 40 kilometers away from the shoreline. So that's something that I see is a trend. Excuse me. Sorry. Excuse me. Okay. To make it easy to follow the presentation, so we have arranged Q&A time after this presentation. So you just prepare all your questions to ask after that. Okay, thank you. I'm easy both ways now. I want to make it as relaxed and So there you are. It's kind of like you asked the question before I presented it, right? In fact, what I noticed is the last 15 years, the compounded average growth for the what you call the aquaculture is growing 12%, whereas the same period for the sea cod is only 4.5. Right? So this growth is double, and that means opportunities. Right? So basically, this is what we plan. Another net sales should be 20% growth. Okay, so profit margin, like our chairman say, maybe in the 30% region there. Okay. So this year, what we are focusing on the highlights. Okay, certainly the organic growth, and the other point that I have not mentioned is also export. Okay, currently we are in a few ASEAN countries like Indonesia, Malaysia, Myanmar, Cambodia, and also we're also doing for Japan and also Norway. Okay, and certainly we see in the like South America, those areas is also another potential. So the export market is also another area that we can grow. And at the same time, we are exploring what I call the new sectors, the agriculture and the aquaculture. Right? So the usual, we see that having that almost 500 retailers, that is kind of a channel to our dedicated 22 distributors. Right? So it's another area that we are actually harnessing their, what we call the potential. So smaller retailers also
present opportunities for us to grow. And the operation improvement is like more or less a standard thing we have to do, because as we grow, we add on more factories, more machines, so we need to manage that, right? So I talked about that already. And one of the things that we realize, to like for any other growing companies, so the middle managers are the one that are what we needed for them to help us to grow. So we have a program that maybe is not something that you can produce or you can have immediate results. At least we plan it in the medium and long term. We develop 10 to 20 middle managers, either in-house or recruit from outside. So I think that more or less, okay. Other than talking about the results, we also do what we call the corporate social responsibility, CSR. We have basically like orphanage, the chairman and certain key members of the company, they visit the orphanage. And also we provided scholarship for employees' children. So this is something that we wanted to give back to society. So I think recently we also have some fishermen, they met accidents, so we send our people there to show our support for the families. So that basically sums up what I wanted to present. What I shall do is we leave the Q&A later on. Now I want to hand over the floor to our chairman. He's giving you another opportunities, investment opportunities. I will assist my chairman in presenting you another investment opportunity for which also managed by our group. So may I ask any of you here are income investor? I've seen that most of you are value investor, as far as I see from the organizers. So this investment opportunity is for income investors, those who look for stable fixed income. This is one of our projects in the group of our companies. We develop we have a project. We develop factories for rents. So this is an investment opportunity in in a sister company of Siam Brothers. We call it Vietnam Factory Investment. So very briefly, what is Vietnam Factory Investment do? We call it short VFI. VFI business is to buy rental industrial property and hold them until the end of the projects. What kind of property do we target? We target industrial properties which have been rented for a term for at least 3 years or more. Then we only buy property, we only buy factories which give us a rental yield of at least 10% or more. But in most of the cases, it will be around 12 to 15% rental yield. And we only buy the factories which have the terms, in the rental terms, which allow us to increase rental rate according to inflation rate. So our income is kind of protected against inflation. Then in order to do it, we have, then you may ask, how can we do it? The reason why we can do it is that we have a network of partners. We have in our network, we have industrial estate and property developers.
who develop factories in cooperation with us. Then once they rent them out to all tenants, then they transfer to us. So BFI only acquire factories which have been completely rented on good terms. And for the management of the factories, BFI is more or less like an investment vehicle. We are not involved much in operation. For the management of the factories, we will rent it out to we will outsource to professional property management. Then how we want to do it? What is the investment? In 2017 and 2018, we want to raise 10 million, worth around $10 million to acquire 3 factories in Taiwan Industrial Park in Long An. Then the 10 million can be broken down into several tranches. Firstly, we require that the developers or the seller of the factories to hold 30% of the stake in the factories that they sell to us. Then we seek to raise 20% of equity in form of equity from outside investor and preferably from retail investor. Then the remaining 50% we would like to issue it as convertible bond from outside investor. And the detailed terms and conditions of the convertible bond we will disclose later to interested party. Then what is the plan for BFI after we raise fund? We shall pay out approximately around 80% of our net profit as dividend to investors, to shareholders. Then we have a plan to list BFI on the stock market in 3 years from after the issue. Yeah, so that is very brief about the investment opportunity. Yeah, it depends on where you look at it. If you look at it from the investor, from the shareholder point of view, it may take around 7 or 8 years to get your money back. Yeah. Then you may ask, who is BFI anyway? This is very briefly about the big pictures. We have a holding companies. In our group, we call smart investment companies. And in the smart investment companies, Sian Brothers, with Kun Frank, just discuss with you is one main company in our group. With Blue Rope and Net for fishery, agri, and aquaculture. Then beside that, the smart investment also have VFP, which is the company who is in charge of developing factories. Then we also have Vision Infrastructure Development, we develop industrial park, develop and manage industrial park. Then we have the VFI, Vietnam Factory Investment, which is to buy and hold rented properties. So the people behind VFI is still Kun Virapong here and the same shareholders. Yeah. So that is very briefly about the investment opportunity. That is good for investors who look for stable income. So if you're interested, then you can contact us after this. Thank you. Yeah, most of the rental lasts from 3 to 5 years. Yeah, and this factory is most suitable for small and medium-sized companies, because when we see that when big international companies like Intel and especially Samsung came to Vietnam, I think that you are aware that Samsung decided to invest around $1.6 billion projects in a high-tech park in the suburban area of Ho Chi Minh City. And coming with Samsung are many small suppliers from Korea. They are coming here and they would like to look for factories. Yeah, that is why we go into this business. Yeah.
right? We provide ready built factories, then tenants bring in their machinery, right? And we also assist them in settling down in our factories with the legal procedure or things. Yeah, I've seen that some of them are from textile business. Some of them are they make some spare part. Yeah, some of them make spare part to industrial. Yeah. And most of our factories are located in provinces around Ho Chi Minh City, within 50 or 60 kilometers from downtown Ho Chi Minh City.เกี่ยวกับตัวสภาพการแข่งขันของธุรกิจแล้วก็แนวโน้มในอนาคตคืออยากทราบว่าปัจจุบันนอกจากตัวสยามบราเดอร์แล้วเนี่ยคู่แข่งหลักๆในตลาดไม่ว่าจะเป็นภายในเวียดนามเองหรือว่าต่างประเทศเช่นจากเมืองจีนอะไรเงี้ยฮะหรือว่าที่ไทยเองผมเข้าใจว่าตัวต้นกำเนิดของบริษัทก็มาจากที่เมืองไทยอยากจะให้ช่วยเล่าถึงสภาพการแข่งขันให้ฟังกันหน่อยครับฮัลโหลโอเคผมเข้าใจว่าคำถามนี้จะแบ่งออกเป็นในเวียดนามครับเอ็กพอร์ตใช่ไหมครับในเวียดนามเองนี่สภาพการแข่งขันปัจจุบันนะครับเรามีหมายถึงโอเคถ้าเราแบ่งตลาดเอางี้อย่างกรณีของผมเนี่ยนะครับเราจะตลาดที่เราเป็นหลักของเราอยู่เนี่ยเป็นตลาดออฟชอร์หมายถึงดิฟซีนะครับก็คือในตลาดเนี่ยเราครองส่วนแบ่งเกิน 60-70% นะครับแล้วก็อันดับ2ลงมาเนี่ยจะเป็นบริษัทที่มาจากมาเลเซียนะครับชื่อบริษัทเพนโลก็จะมีสัดส่วนทางการตลาดน้อยกว่าเราเยอะนะครับเราเป็นผู้นำด้านราคาเป็นไทยที่นิ่งอยู่นะครับในแง่ของคุณภาพกับดิสติบิวเตอร์เนี่ยเราก็ครองตลาดส่วนใหญ่ถ้าเราดูจากสภาพตลาดโดยรวมนะครับเรามีส่วนแบ่งทางการตลาดอยู่ประมาณ 40% นะครับแล้วก็คู่แข่งของเราเนี่ยจะมีประมาณ10 กว่าถึง 20% นะครับแล้วก็เรายังมีส่วนที่ไม่ได้
คือหมายถึงส่วนเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยแล้วก็ส่วนที่ไม่ได้เป็นแบรนด์ชัดเจนนะครับหมายถึงว่าบางส่วนยังเป็นรีไซเคิลหรือว่ายังเป็นทำด้วยมือหรือว่ามาจากเมืองจีนอะไรอย่างนี้ยังมีจำนวนหนึ่งนะครับโดยแนวโน้มทิศทางก็คือว่าส่วนแบ่งทางการตลาดเราน่าจะมีแนวโน้มสูงขึ้นโดยธรรมชาตินะครับเพราะว่าชาวประมงเนี่ยพอมีกำลังซื้อมากขึ้นเขาก็จะมาเน้นของที่เป็นแบรนด์เนมโดยเฉพาะทุกคนเป็นท็อปออฟมาอยู่แล้วในแบรนด์ของเรานะครับส่วนในตลาดส่วนเวียดนามรัฐบาลเวียดนามก็มีแนวโน้มที่จะลงทุนทางด้านทะเลน้ำลึกมากขึ้นในขณะเดียวกันเรือประมงที่ได้ไลเซนส์รัฐบาลก็ต้องต่อไลเซนส์ทุกปีและรัฐบาลก็มีแนวโน้มที่จะไม่ต่อไลเซนส์ให้กับเรือประมงขนาดเล็กทำให้ทุกคนก็ต้องลงทุนมากขึ้นแล้วก็ออกทะเลลึกมากขึ้นนะครับที่ผ่านมาก็อย่างเช่นกรณีที่เคยมีปัญหาไม่ทราบเคยได้ยินเรื่องปัญหาบริษัทฟอร์มอซ่าหรือเปล่าที่ทำให้ทะเลเวียดนามมีปัญหาไป4 จังหวัดจับปลาไม่ได้ก็เป็นทะเลใช้เป็นการประมงชายฝั่งรัฐบาลก็ห้ามเลยแล้วก็ทำให้ชาวประมงต้องออกทะเลน้ำลึกมากขึ้นนะครับโดยทั่วไปสภาพการแข่งขันก็คือว่าเรามีความมั่นใจสูงในตลาดโลคอลนะครับเพราะว่าเราเป็นผู้นำตลาดทางด้านราคาแบรนด์เนมแล้วก็คุณภาพแล้วก็ดิสทริบิวชั่นตัวแทนจัดจำหน่ายด้วยนะครับตัวแทนจัดจำหน่ายนี่เราก็คัดเลือกมาอย่างดีแล้วก็เมนเทนความสัมพันธ์อย่างยาวนานนะครับเรามีข้อได้เปรียบทางด้านตัวแทนจัดจำหน่ายค่อนข้างสูงส่วนในอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งก็คือมีคู่แข่งจากต่างประเทศพยายามจะเจาะตลาดเข้ามาในเวียดนามอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ว่าเนื่องจากในประเทศเวียดนามเนี่ยมีปัญหาเรื่องตัวแทนจัดจำหน่ายดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็นเบอร์เดนสำหรับรายใหม่นะครับเพราะว่าชาวประมงที่นี่ก็คือตัวแทนจัดจำหน่ายและร้านค้าเนี่ยจะไม่เกิดใหม่ได้อย่างง่ายดายนะครับเพราะว่าเป็นระบบเครดิตเชื่อใจกัน 100%เหมือนอย่างเช่นร้านค้าปล่อยเครดิตให้ชาวประมงแบบไม่มีกำหนดนะครับเขาต้องคอยตามมาว่าเมื่อไหร่จับได้เมื่อไหร่จับปลาได้เมื่อไหร่จับปลาไม่ได้แล้วชาวประมงก็ไม่ได้อยู่กับที่บางทีก็ไปจังหวัดนั้นบางทีก็ไปขึ้นจังหวัดนี้หลายเดือนไม่กลับมาอะไรต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยมีแต่รายเก่าที่เชี่ยวชาญแล้วก็รู้จักกันจริงที่ยังเมนเทนวิถีรายใหม่นี่จะเกิดยากนะครับแล้วก็เลยเป็นเบอร์เดนสำหรับรายใหม่นะครับรายใหม่พยายามเข้ามาหลายปีที่ผ่านมาเข้ามาไม่สำเร็จเพราะว่าเราเมนเทนความสัมพันธ์กับตัวแทนจัดจำหน่ายเราอย่างดีเยี่ยมปัจจุบันก็เป็นเซอร์ติพาร์ทเนอร์แล้วก็เป็นผู้ถือหุ้นด้วยหลังจากที่เรา IPO นะครับในตลาดต่างประเทศปัจจุบันเราก็ดูที่ตลาดเราก็มีตลาดหลักๆที่เราเน้นอยู่ปัจจุบันก็จะเป็นมาเลเซียอินโดนีเซียแล้วก็พม่าแล้วก็เรากำลังมองไปที่ฟิลิปปินส์นะครับส่วนทางญี่ปุ่นกับนอร์เวย์กับตลาดอเมริกาเซาท์แอฟริกาตลาดอื่นๆเนี่ยเราทำมานานแล้วแต่เรายังไม่ได้โฟกัสไปถึงนะครับก็ตลาดหลักๆที่เราโฟกัสว่าจะโตจริงๆก็คือตลาดพวกนี้เรายังต้องแข่งขันในราคาตลาดอยู่นะครับหมายความว่าโดยทั่วไปเรามีมาร์จิ้นในตลาดโลคอลสูงแต่ว่าในตลาดต่างประเทศเรามาร์จิ้นไม่สูงครับ
ยังต้องแข่งขันทั่วไปแต่เราก็เน้นว่าเรามีคุณภาพสูงกว่าที่อื่นดังนั้นเราจะได้สำหรับตลาดที่คุ้นเคยมาสักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็จะยอมรับราคาของเรามากขึ้นแต่ก็ยังไม่โดดเด่นสูงจัดเหมือนในโลโก้ครับเชิญครับขอถามเกี่ยวกับดูเรื่องของก๊อซมาร์จิ้นนะครับที่บอกว่าส่วนหนึ่งมันไปอิงกับราคาน้ำมันดิบใช่ไหมครับแต่บางทีก็แจ้งว่าที่โฟกัสกันเนี่ยมันไม่น่าจะเกิน70หรือ80เหรียญตอนนี้อะไรเงี้ยก็เลยอยากจะถามว่าคืออะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับอะไรประมาณนี้จาก200ยังลงมาเหลือประมาณ40อย่างเงี้ยถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยอาจจะมีแผนยังไงในแก้ปัญหาแผน2แผน3อะไรอย่างเงี้ยครับครับกรณีราคาน้ำมันพุ่งกระฉูดอีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับจริงๆราคาน้ำมันพุ่งกระฉูดเนี่ยผมมองว่ามันเป็นการปล้นคนทั้งโลกไม่ใช่เราคนเดียวที่มีปัญหาแม้กระทั่งชาวประมงออกทะเลก็มีปัญหาในอดีตชาวประมงก็คงคล้ายๆกับเมืองไทยที่พอราคาน้ำมันสูงจริงๆชาวประมงต้องจอดเรือนะครับมันไม่ใช่สินค้าของเรานี่ยังเป็นส่วนน้อยในคอสของชาวประมงนะครับเวลาราคาน้ำมันสูงเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยจะเป็นคอสหลักของชาวประมงนะครับซึ่งเราก็ผ่านในการน้ำมันแล้วนะครับในแง่ของราคาสินค้านะครับเราก็มองว่าราคาน้ำมันเนี่ยไม่ใช่ต้นทุนโดยตรงของเราตัวเม็ดพลาสติกต่างหากนะครับตัวเม็ดพลาสติกก็จะมีแนวโน้มสูงขึ้นตามราคาน้ำมันเพราะว่าเป็นหลักๆอันหนึ่งนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาเราพบว่าที่เป็นหลักจริงๆไม่ใช่ราคาน้ำมันครับมันเป็นปริมาณความต้องการใช้ของเมืองจีนเวลาเมืองจีนขยับปั๊บเม็ดขาดตลาดทันทีราคาขึ้นทันทีเวลาเมืองจีนเลิกขยับปั๊บลงทันทีนะครับในส่วนของราคาเม็ดถ้าหากว่าขยับขึ้นนะครับโดยในอดีตเนี่ยเราขยับราคาขึ้นครับซึ่งเป็นที่ยอมรับในตลาดนั่นหมายถึงว่าในทั่วไปอยู่แล้วเพราะเวลาราคาน้ำมันขึ้นจริงๆทุกอย่างก็ขึ้นราคาหมดเราก็ปรับราคาขึ้นได้นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีปัญหาบ้างว่าชาวประมงก็จะยอมรับราคาขึ้นราคาปลาก็ต้องขึ้นทุกอย่างจะขึ้นราคาทั่วโลกแต่ชาวประมงจะมีกำไรมากขึ้นหรือเปล่านะครับเขาก็จะถึงคือพูดง่ายผมเข้าใจว่าทุกเซกเตอร์ทุกสินค้าจะอยู่ในภาวะยากลำบากหมดถ้าราคาน้ำมันขึ้นครับผมเชิญครับควรถามไหมครับที่บอกเป็นไพเรตติ้งคือราคาสูงกว่าของคู่แข่งใช่ไหมครับใช่ครับแล้วก็ถ้าเราไม่ขยับราคาคู่แข่งก็จะไม่ขยับพอเราขยับทุกคนก็จะขยับตามครับผมสินค้าเรามีรับประกันคุณภาพ3 ปีในกรณีปกตินะครับชาวประมงจับปลาปีละประมาณ10 เดือนนะครับโดยทั่วๆไปปัจจุบันก็เฉลี่ยครั้งละเดือนนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะขยับขึ้นเป็นครั้งละ2 เดือน3 เดือนมากขึ้นสินค้าของเราใช้ในหลายแอปพลิเคชันบนเรือประมงนะครับโดยแอปพลิเคชันส่วนใหญ่จะอยู่ไม่ถึงปีครับผมครับก็ขอมีคำถามด้านที่เมื่อกี้คุยกันเรื่องส่งออกนะครับทีนี้อยากทราบว่าสัดส่วนของรายได้ครับเป็นส่วนของโลคอลในเวียดนามนะครับแล้วก็ส่งออกเนี่ยคิดเป็นกี่%ในปัจจุบันครับแล้วก็ในอนาคตคิดว่าจะเป็นสักเท่าไหร่แล้วก็อีกคำถามหนึ่งก็เป็นเรื่อง capacity นะครับของในปัจจุบันรวมถึงตัว utilization ด้วยแล้วก็
ในอนาคตคิดว่าจะเพิ่มขึ้นขยายเป็นยังไงบ้างเนี่ยครับโอเคครับเรามีมาร์จิ้นในตลาดโลคอลสูงก็เลยเป็นตัวดึงให้มาร์จิ้นโดยรวมเราสูงนะครับเพราะว่าตลาดต่างประเทศเราจะมีมาร์จิ้นไม่สูงนะครับในอดีตเนี่ยเราก็โฟกัสตลาดในประเทศเป็นหลักนะครับก็เลยทำให้เราไม่ที่จะมีไม่สามารถจะมุ่งตลาดต่างประเทศได้เต็มที่เพราะว่าสินค้าเรามีจำกัดนะครับเมื่อกี้คุณแฟรงค์โชว์สไลด์ที่บอกว่าเรามีกำลังการผลิต 13,000 ตันจริงๆอันนั้นเป็นutilize จริงๆอย่างเช่นปีที่แล้วเราขายได้ใกล้เคียงครับอันนั้นน่าจะเป็น utilize นะครับจริงๆเรา utilize ถึง 70% นะ 75% นะถือว่า maximum ที่สุดแล้วนะครับดังนั้นเราจึงต้องขยายนะครับ IPO ปีที่แล้วก็คือเพื่อขยายส่วนปีนี้เราก็พบว่าการขยายนั้นก็ยังไม่พอแต่เราคงจะยังไม่ IPO อีกเพราะว่าเพิ่ง IPO ไปนะครับเนื่องจากเรามีมาร์จิ้นที่สูงพอเราคงจะขยายด้วยตัวเองก่อนที่คุณแฟรงค์โชว์เนี่ยเป็นสินค้าหลักเท่านั้นนะครับจริงๆแล้วอย่างที่เมื่อกี้ตอบคำถามเรายังมองไปทาง agriculture แล้วก็ aquaculture ในงานเดวัน export เราก็สามารถเจาะตลาดได้แต่เรามีปัญหาเรื่องปริมาณสินค้านะครับดังนั้นเนี่ยเราคงต้องขยายอีกพอสมควรถึงจะพอเราไม่ต้องการที่จะยุติไลซ์ถึง 70% นะครับอันนี้มันเป็นความผิดพลาดจากการประเมินการเจริญเติบโตของเราก็เลยขยายไม่ทันจริงๆแล้วนโยบายของเราเนี่ยเราต้องการจะเป็น lean manufacturer หมายความว่าเราต้องการจะไปสู่ทิศทางของ zero stock ปัจจุบันที่เรามี utilize 70% เนี่ยเพราะว่าเราต้องจะต้องมหาศาลเพราะว่าไม่ใช่ทุกสินค้าจะขายได้เท่ากันทุกเดือนมันจะมีซีซั่นมันจะมีลักษณะที่บางสินค้าจะขายในบางเดือนแต่เราต้องจะต้องหมดเพราะว่าเราไม่พอแต่ว่าเรามีทิศทางที่ต้องการขยายขึ้นเรื่อยๆจากตลาดเราก็ขยายขึ้นด้วยแล้วเราก็ต้องการที่จะขยายเพื่อลดสต็อกครับเรามีที่ดินอยู่แล้วจำนวนหนึ่งซึ่งเราดังนั้นการขยายของเราก็แค่สร้างโรงงานแล้วก็เตรียมเครื่องจักรเตรียมบุคลากรแต่ว่าเราก็ผมก็มองว่าถ้าเราขยายตัวในสปีดนี้อีกไม่เกิน 3-4 ปีข้างหน้าที่ดินเราน่าจะหมดเราอาจจะต้องเตรียมมองที่ดินเพิ่มขึ้นไว้ก่อนครับผมก็ถามไปคือถ้าดูจากฉากเมื่อกี้ครับคือการจับปลาตามธรรมชาติเนี่ยแนวโน้มมันไม่เติบโตแต่ทำไมยอดขายของบริษัทไม่เติบโตได้ครับยอดขายเราเติบโตจากหนึ่งก็คือเรื่องของราคานะครับอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของชาวประมงออกเรือออกทะเลน้ำลึกมากขึ้นแล้วก็รัฐบาลลงทุนด้านทะเลน้ำลึกมากขึ้นแล้วก็เนื่องจากเวียดนามจะมีปัญหาเรื่องหน้าน้ำกับประเทศจีนอยู่หลายครั้งดังนั้นรัฐบาลก็จะสนับสนุนชาวประมงให้ออกเรือมากขึ้นกว่าเดิมเพื่อที่จะเหมือนกับว่าไปรักษาหน้าน้ำไม่งั้นเดี๋ยวหน้าน้ำว่างๆไม่รู้ใครเข้ามาทำอะไรอย่างนี้นะครับก็คือว่าในเซกเตอร์ของเราเติบโตมากขึ้น
นะครับถ้าจะพูดถึงว่าโดยรวมเนี่ยก็เริ่มทรงๆครับผมรบกวนช่วยเล่าเกี่ยวกับเรื่องของ cost breakdown ถ้า 100% เนี่ยต้นทุนของเราเนี่ยส่วนใหญ่ใช้ไปกับอะไรอย่างตัวเม็ดพลาสติกตัวต้นทุนแรงงานอย่างเงี้ยครับโอเคแต่ผมคงพูดได้แค่คร่าวๆจากความจำนะครับเพราะว่าฝ่ายบัญชีไม่ได้อยู่ที่นี่คอส100%นะครับพูดถึงถ้า100%คือคอสอย่างเดียวนะครับเราจะมี raw material เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5-60% นะครับแล้วก็เราก็จะมีค่าไฟค่าแรงอยู่อีกอย่างละประมาณ 10%ที่เหลือก็จะเป็นค่า manage แล้วก็ค่า depreciation ค่าสื่อครับผมบริษัทลงทุนมีการลงทุนใน sister company อะค่ะเวียดนาม factory investment หรือเปล่าแล้วก็หรือไม่งั้นก็มีการปล่อยกู้ข้ามบริษัทหรือเปล่าผู้ลงทุนเป็นบริษัทSmart Investment นะครับว่าจากมาเตอร์เวียดนามไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยโดยตรงครับผมมีการlending ระหว่างบริษัทหรือเปล่าในอดีตเนี่ยระหว่าง Sister Company เรามีบ้างแต่ว่าปัจจุบันเราเคลียร์หมดแล้วของเข้าตลาดครับขอบคุณค่ะ Excuse me. Okay, because our time is quite limited, so if you have any more questions, please write out and send us. We will answer as soon as possible. Right? Okay. Okay. Thank you, Mr. Virapong, Mr. Frank, and Mr. Tuan for your sharing. Okay. Now, Ms. Tao, we have something to share with us, and after that, we will have around 15 minutes for tea break. Okay.